Boker Tov. Boker Tov, merci d'avoir accepté l'invitation de Radio J, de nous accorder cet entretien exclusif. Et merci aussi à Ariel Kandel, bonjour. Bonjour Eva. Ariel Kandel, directeur général de Qualita, sans qui rien n'est possible, puisque c'est lui ce matin qui s'occupe de la traduction. Merci Ariel. Avec plaisir. Ophir Sofer, vous êtes donc le nouveau ministre israélien de l'Alia et de l'intégration et vous êtes membre du parti sioniste religieux. Alors, quels objectifs vous fixez-vous pour l'Alia pour cette année 2023 qui débute? אדוני השר, אתה השר החדש של מדינת ישראל בתחום של עלייה וקליטה, מהמפלגה של הציונות הדתית. מה המטרות שלך בנושא עלייה וקליטה לשנת 2023? קודם כל, אני חודש אחד בתפקיד, אבל הגדרתי דבר אחד שאני רוצה שהחברה בישראל תדע להעריך עלייה ותדע לאהוב עלייה ושתהיה מחוברת לא רק מוסדות המדינה, אלא גם החברה בישראל. Le ministre est en poste depuis un mois et donc effectivement il fait le maximum d'abord pour que la société israélienne également soit au courant de ce que c'est que l'Aliyah et soit également attachée aux valeurs de l'Aliyah et que la société israélienne puisse accepter et vouloir plus d'olim en Israël. חוץ מזה, אני חושב שמסיבות שונות, ואולי גם שאני לא... אולי גם מסיבות פוליטיות, העלייה בישראל תמיד שמו את הדגש על מדינות ממזרח אירופה, ואני מתכוון לתת דגש יותר על המערב. אני חושב שבביקור שלי, כביקור ראשון כאן בצרפת, יש בכך אמירה. אני רוצה את היהודים מכל העולם, אבל בהקשר של כראשון בין שווים, בחרתי להגיע לצרפת. Pour plusieurs raisons, entre autres pour des raisons politiques, l'État d'Israël a souvent mis l'accent en question de l'Aliyah sur l'Aliyah des pays de l'Est. Et aujourd'hui, effectivement, il faut que l'État d'Israël accepte tous les onymes du monde entier. Mais il y a eu aujourd'hui une volonté de mettre effectivement les pays de l'Ouest également en avant et de commencer par la France comme en ordre de priorité concernant les pays de l'Aliyah. Alors justement, c'est vrai, Binyamin Netanyahou a fait son premier déplacement à l'étranger en venant à Paris. Vous le suivez de près. Pourquoi cet attrait d'Israël pour la France et le vôtre en particulier, puisque vous êtes en charge de l'immigration et de l'Aliyah? גם ראש הממשלה בנימין נתניהו בקדנציה הזאת בחר לעשות את הנסיעה הראשונה שלו לצרפת, אז אתה גם כשר בממשלה, למה דווקא צרפת, למה היום ממשלת ישראל מתעניינת דווקא בצרפת? אני אגיד שבתחום שלי, ודאי שאנחנו מוצאים כאן הרבה יהודים חמים, ציונים, שמחוברים למדינת ישראל, ובהקשר שלי זה לגמרי לבוא ולאסוף את הפירות, פשוט לסייע להם, ואני חושב שיש לנו הרבה במה להשתפר בהקשר של הקליטה. אני מניח שאם אנחנו נשפר את הקליטה, זה ישפיע. אני רוצה לדבר על שני כיוונים מרכזיים. כיוון אחד זה פעולה אל מול הצעירים, ודבר נוסף זה קליטה קהילתית. En fait, ce qui se passe, c'est qu'on se rend compte, effectivement, en Israël, que les Juifs de France sont extrêmement proches d'Israël, extrêmement sionistes. Ils ont beaucoup d'amour pour Israël. Et donc, c'est important, dans le domaine de l'Aliyah et de l'intégration, de venir et quelque part de récolter les fruits de cet amour d'Israël et de ce sionisme. Et donc, le ministre dit qu'il est important pour lui de mettre l'accent sur deux choses. D'abord, l'Aliyah des jeunes qui souhaitent venir en Israël, et également l'Aliyah communautaire qui permettrait à des gens de rejoindre Israël et d'être intégrés dans des communautés. Alors justement, à propos de communauté, vous avez pu rencontrer jeudi les principaux responsables de la communauté juive en France. Que retenez-vous de ces entretiens? בימים האלה פגשת את ראשי ארגונים של הקהילה, מה אתה לוקח איתך מהפגישות האלה? ראשית שהקשר עם הקהילה הוא מאוד מאוד חשוב. חשוב גם לחזק את מוסדות הקהילה, וזה שאנחנו נחזק את מוסדות הקהילה, זה לא אומר שזה יחליש את העלייה, להפך. אם נחזק את מוסדות הקהילה, זה יחזק את העלייה, כי זה יחזק את הקשר עם ישראל. נפגשתי גם עם ההנהגה של הקונסטנטרואר ועם הקריף ואחרים. פגשתי גם כן סטודנטים, ראיתי את פעילות הסוכנות כאן, ונפגשנו גם כן עם גורמים פילנטרופיים, כמו מרק אייזנברג וחבורה שהוא הביא בהקשר הזה. אני מצאתי המון קרקע לשיתוף פעולה, ואני חושב שאנחנו נתמקד מאוד בסוגיה של צעירים. העלאה של צעירים ארצה זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר אפשרי, ובמקרה הטוב גם כן, אם נצליח כל כך טוב, אז הם גם יביאו את המשפחות אחר כך בהמשך.
D'abord, le lien avec la communauté est très important et au contraire peut-être de ce qu'on pourrait penser, le fait d'être en lien avec cette communauté et de renforcer également la communauté, c'est également ce qui renforcera l'Aliyah. Pour pouvoir renforcer l'Aliyah, il faut qu'il y ait également une communauté juive qui soit extrêmement forte ici. C'est pour cette raison que le ministre a rencontré les principaux directeurs des différentes ou présidents des différentes organisations, mais pas que. Il y a eu également des visites dans une école, et également des visites avec des étudiants, également sous l'impulsion de Marc Eisenberg hier soir, également une visite avec une équipe de philanthropes qui sont également prêts à aider. Et le ministre est très impressionné par la possibilité de faire ici en France de nombreux liens et de nombreuses coopérations, comme on l'a dit, et pour l'Aliyah des jeunes et également pour l'Aliyah des familles et des communautés. אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד. אנחנו נמצאים בתקופה של משא ומתן, זאת אומרת, זה נכון בהעברת תקציב, זה נכון שהגענו להישגים טובים במשא ומתן הקואליציוני, אבל בסופו של דבר בהעברת התקציב יהיה חשוב לדעת לממש אותם, ואני מקווה שנצליח, זה בהחלט ישפיע על הפעילות שאנחנו רוצים ומקווים לעשות כאן בשנה הקרובה. Dit que les négociations, lorsque le gouvernement a été créé, il y a également des négociations qui sont faites au sujet du budget de l'État. Donc dans les négociations se sont très bien passées pour pouvoir avoir des budgets conséquents sur l'Aliyah et l'intégration. Mais entre les négociations et le budget réel, il y a également parfois il y a du temps qui se passe. Donc maintenant, l'État d'Israël va s'attaquer au nouveau budget. Et on espère que le nouveau budget va être adéquat à ce qui s'est passé dans les négociations pour pouvoir améliorer toutes les conditions de l'Aliyah et d'intégration. On a souvent entendu dire que l'Aliyah de France vers Israël, c'était une Aliyah de qualité. Pourquoi ? אנחנו פה שומעים הרבה שהעלייה מצרפת היא עלייה מאוד איכותית. לדעתך למה היא כזאת? קודם כל, אנשים גם מאוד אינטלקטואלים, אבל מבחינתי האיכות זה מתחיל באהבה לארץ, באהבה לעם ובנכונות, מה שנקרא, זהו, זה אמרתי הכל, בציונות, בזה שאני ביקרתי פה בסוף שבוע האחרון, הרגשתי חיבור גדול לאנשים. בעיניי זה חלק מהסוד. אנחנו כן צריכים לראות איך אנחנו מעלים גם כן סטודנטים לרפואה, או מעלים רופאים, כל מיני בחינות כאלו ואחרות, אבל בעיניי קודם כל זה הרצון הטוב, האהבה לארץ, זה הדבר הכי איכותי שיש. Alors bien sûr, c'est lié au niveau d'éducation des gens qui viennent avec des diplômes en Israël, c'est évident, mais bien plus que ça en fait. On se rend compte que l'Aliyah de France est d'une grande qualité par leur proximité à Israël, leur amour, leur sionisme. Le ministre a fait le Shabbat, le week-end, dans une communauté. Il a vraiment senti ce lien de la communauté avec Israël et ce lien entre lui et la communauté. Et c'est finalement ça qui fait la différence. C'est-à-dire que lorsqu'on parle d'une Aliyah de qualité, c'est avant tout l'attache des gens à Israël et l'amour des gens pour Israël. La montée, l'installation en Israël, l'Aliyah des Juifs de France stagne plutôt ces dernières années, malgré ce que vous venez de dire. Comment est-ce que vous comptez la dynamiser et avec quelles mesures concrètes ? Vous avez parlé tout à l'heure du vote du budget qui vous semblait favorable. העלייה של צרפת בשנים האחרונות היא קצת דעכה, כן? זה לא מה שהיה פעם. מה אתה אומר בנושא הזה ואיך אפשר להאיץ את המספרים שלהם מצרפת, גם כמובן ביחס לתקציב שצריך לעבור במדינת ישראל בשבועות הקרובים. כן, אז דיברנו הרבה רוח והרבה חזון, אבל בסוף גם צריך את הפרקטיקה, והפרקטיקה זה בעניין הזה זה כסף. אני חושב שהסוגיה של יוקר המחיה, היכולת להסתגל מבחינת עבודה, היא הסוגיה המרכזית. בהקשר הזה ללימודי העברית יש תפקיד מאוד מאוד משמעותי. חוץ מזה, הסיוע האישי של האנשים להשתלבות בעבודה, אנחנו בוחנים בימים האלו, וזה בהקשר של דיוני התקציב, אפשרויות של שינויים או בסל הקליטה או בסיוע לשכר דירה. אני מקווה ומתפלל שנצליח להביא בשורה בהקשרים האלה. Alors évidemment, la vision, c'est très important, mais à la fin, de façon pratique, il faut également parler de sous, de finances qui vont permettre justement à aider les Olim par rapport à ça. Et donc, lorsqu'effectivement on construit le budget de l'État d'Israël, l'idée, c'est de voir comment on peut aider les gens, surtout dans cette période où la vie a augmenté énormément en Israël. Donc, comment on peut voir pour les aider mieux avec le panier d'intégration, éventuellement les aider également mieux avec une aide au logement qui sera peut-être plus conséquente et mieux adaptée, mais également en termes d'insertion professionnelle, comment on fait pour, également en termes de budget, pour pouvoir mettre des budgets pour permettre aux gens de mieux s'insérer professionnellement lorsqu'ils décident de venir
venir habiter en Israël. Merci beaucoup Ophir Sofer, ministre israélien de l'Alia et de l'intégration, d'être venu, d'avoir accepté l'invitation de Radio J pour cet entretien exclusif. Et merci beaucoup à Ariel Kandel, directeur général de Qualita, d'être venu aussi ce matin dans nos studios pour assurer la traduction. Merci beaucoup. Restez avec nous sur Radio J. Toda rabba, Shavua tov. Toda rabba. Toda rabba. Montez le son.